Пирӗн ҫурт – пирӗн хӳтлӗх, теҫҫӗ халӑхра. Хальхи вӑхӑтра пӳрт лартма темӗн тӗрлӗ материал тупма пулать. Шӑп та лӑп «Стройдекор» компани ҫынсене ку енӗпе пулӑшма пултарать. Ытларах вӗсем сӗнекен материалсемпе ҫурт умне илемлетме пулать. Ҫавӑнтах ҫирӗплетме те май пур. Ку е вӑл япала пӑхсан ҫеҫ кӑткӑс туйӑнать, анчах детальсем чӑннипе ҫӑп-ҫӑмӑлах. Вӗсене пенопластран, тӗрӗсрех каласан пенополистиролтан ӑсталанӑ. «Стройдекор» компанин пуҫлӑхӗ Галина Прокопьева хӑй питӗ ҫурт-йӗре илемлетме тата ӑна хӑтлӑрах тума юратать. Ҫавнах вӑл таврари ҫынсене сунать. Ҫавӑнпа та компани ӗҫне ҫирӗп йӗркелесе пырать. Ҫак компанири кашни тавар паха пулнине ҫирӗплетет хӗрарӑм. «Стройдекор» компани сӗнекен меллӗхсем хӑйне евӗрлӗ ассортиментпа пуян. Архитектура элеменчӗсем кашни ҫуртӑн илемлӗхне тата та паллӑрах тӑваҫҫӗ. Пӗр енчен пӑхсан, пенопластран тунӑ детальсем ахаль бетонран тата гипсран калӑпӑшӗпе уйрӑлса тӑмасть. Пахалӑх енчен илсессӗн вара пенополистиролӑн паха енӗсем куҫкӗрет. Пӗр ҫӗртен тепӗр ҫӗре турттарнӑ чух тата детальсене пуҫтарнӑ чух строительсем нимӗнле йывӑрлӑхпа та тӗл пулмаҫҫӗ. Эпир хамӑр пӳрт-ҫурт-йӗре «Стройдекор» организаци пулӑшнипе тулти ӗҫсене веҫех туса пӗтертӗмӗр. Питӗ савӑнтарчӗҫ, питӗ килӗшрӗ. Халӗ малашне шалти ӗҫсене те «Стройдекор» организаципех тӑвасшӑн. Паянхи кун эпӗ кунта материалсем туянма килтӗм. Мана питӗ савӑнтарчӗҫ. Вӗсен ӗҫлекенӗсем мана шалти интерьер дизайна веҫех туса параҫҫӗ. Республика рынокӗнче «Стройдекор» компани 5 ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн компани продукци кӑлараслӑхне ӳстерсех пырать. Хальхи вӑхӑтра ун материалӗсене Шупашкарта кӑна мар, Канаш тата Йошкар-Ола хулисенче те туянма май пур. Ҫак продукципе эсир те интереслентӗр пулсассӑн тӗплӗнрех ун пахалӑхне регионсем чикӗсӗр ҫыхӑну курава кайса тӗрӗслеме пултаратӑр е Шупашкар хулинчи склад тӑкӑрлӑкӗнчи 6-мӗш ҫуртра килӗшнӗ япаласене туянма пултаратӑр. Компани ҫӗнӗлӗхӗсем пирки 22 64 18 телефонпа шӑнкӑравласа пӗлме пулать.